Dans un petit village africain, niché entre des collines verdoyantes et des rivières cristallines, vivait un homme que tous considéraient comme fou. On l'appelait Kofi le vagabond. Il errait dans les ruelles, parlant seul, observant le ciel et murmurant des phrases incompréhensibles. Les enfants riaient de lui, les adultes l'évitaient et les anciens secouaient la tête en signe de pitié. Mais ce que personne ne savait, c'est que Kofi n'était pas fou. Il voyait simplement ce que les autres ne voyaient pas. Kofi avait un don rare. Son esprit était plus éveillé que celui des autres. Il comprenait les signes de la nature, les mouvements des étoiles et le langage du vent. Il savait quand la pluie arriverait, quand la récolte serait abondante ou quand un malheur frapperait le village. Mais chaque fois qu'il essayait de prévenir les habitants, on se moquait de lui. Une nuit, alors qu'il observait les étoiles, il eut une vision. Une grande inondation allait frapper le village. Pris de panique, il courut prévenir le chef du village. Mais on le chassa, le traitant de fou. Quelques jours plus tard, le ciel s'obscurcit. Des nuages noirs s'accumulèrent, et une pluie torrentielle s'abattit sur le village. La rivière déborda et l'eau envahit les maisons. Pris de panique, les villageois cherchaient un refuge. C'est alors que Kofi, qui avait anticipé la catastrophe, guida les villageois vers une colline sécurisée. Ceux qui l'avaient méprisé suivirent ses pas. Grâce à lui, de nombreuses vies furent sauvées. Après la catastrophe, le village se releva lentement. Pour la première fois, les habitants regardèrent Kofi avec respect et gratitude. Ils comprirent qu'il n'était pas fou, mais doté d'une sagesse que personne ne pouvait comprendre. Le chef du village, honteux, lui demanda pardon. Kofi, humble, sourit simplement. Il savait que la véritable folie n'était pas dans son esprit, mais dans l'aveuglement de ceux qui refusent de voir au-delà des apparences. Dès lors, Kofi devint le sage du village. On venait lui demander conseil, et son savoir fut enfin reconnu. Mais lui, il continuait à marcher seul, à parler aux étoiles et à écouter le vent, car il savait que son esprit était libre.